Тәвәккәл клипмейкер, ягъни отчаянный клипмейкер, популяр йырсы Таһира Сәдуллин оештырган музыкаль проект тап шулай дип атала. Азербайҗанга иҗади сәфәргә сыгыр алдыннан йырсы безнең сакыруды кабул итте. Сәлам, Таһир. Сәлам, хөрмәтле телевизор караусылар һәм дә инде минең иң яраткан алып барысылар. Сәламдәке Фидан һәм Гөлмира. Рәхмәт. Бына бит безнең. Мин ысынлап та отчаянный икән. Ундай һүзләрдә әйтергә. Әйткәндә, отчаянный клипмейкер дигән исем касан барлыкка килде һәм кем уны уйлап сыгарды? Бына без бу исемде тәвәккәл клипмейкер дип тәрҗемә иттек, дөресме? Шулай дөрес булырдыр ул. Беренчедән ул нисек барлыкка килде? Исемен Тимур уйлап сыгарды. Беренчедән ул булырга тиешене минең уйлавымса, ул вакытта сыкканда 2 ел элек минең Lucky ярым гына сыккан һәм Lucky Day тип проект атарга иткәнем, счастливый день. Ике нөктә һәм путешествие Баку, путешествие Самарканд. Evet. Ну, Тимур әйтте, булай прикольнырак була тип отчаянный клипмейкер, тәвәккәл клипмейкер имей там ярар. Әмма ләкин ул минең күбе белмәй, мин Санкт-Петербург каласында кино үзәгендә укыным һәм продюсер факультетында. Ул минең дипломный проект ине. Бер дә уйламанык, ул 2-нче, 3-нче, 4-нче серияга күсер дип. Беренче серия ул Самарканд каласына киттек бит инде икәүләп. Бу һинең диплом өчен әйткәндә бит. Әйе, диплом эше. Һәм анда жюри әгъзалары утырганда диплом менә 30 битле кагып торды дипломный проект һәм минең фильм. Күбеһе ошо биттер менән дипломны рус әйткәндә защищали бит. Миңа бір ағайында продюсер НТВ каналының әйттілі, ну что, Тагир, кино смотреть будем? Кино ғана қаранлар да, менің биттәрімді қараманлар, 5 минут мен әйттім, несек төшірдім, қайда бардым, һәм все, 5-лі. Аллаға шүкір. Демәк, бұл сұраклығына түгел бына шундай музыкаль проект ойлап сыгару. Хуңнан Тимурға оқшап қалды енді, әйді, артабан ішлейік, 2 артисттар бізге яда башланы. 2-нче серия ул Айдар Хамзин. Ул кайякка баргайны әле? Мин анда бара алмадым, чөнки минең туйдар тегеләр. Онда Айдар Хамзин барды икәүләп Тимур менән. Мин бара алмадым. Алтай. Алтайга, итә алмай. Әйткәндәй, тамашачылар безгә әйтеп үтәйек, тәвәккәл клипмейкер дигән музыкаль проект Таһира Сәдуллин, ул йырсылар менән, димәк, йырсылар менән башкорт йырсылары төрле калаларга, сит илдәргә сыгып клип иң төп максат ул именно сит илгә барга һәм машина менән, рульда. Бездә 2-3 водитель була шул, Тимур, мин, кем юклай, кем алып бара. Икенче проект, нисек, сыгарылышы Алтайга бардыгыз һәм өченчеһе Грузияга РНТ төшердек. Грузияга бардык, бер атна. Һәм бына 4-нче сыгарылышы һез Азербайҗанга Баку каласына барагыз. Касан Калининград каласына барга тиешенек, ләкин уйланык, анализ эшләнек, ерак була тип, һәм Баку бик шәп булыр тип, анда хәзер 25-30 градус елы һәм море. Сер булмаһа кем менән барагыз? Һава торышына карап сителде хәлләр. Сер булмаһа кем менән барагыз? Ул Силәбе каласының популяр йырсыһы Милена Зарипова белән барга тиеш бит. Ул Илнурда барга тиеш, ләкин нишәптер. Ул бара алмай. Секрет. Бұл һеҙҙең ошо һинең һәм Тимурҙың проектын кем финанс яктан кем ярдәм итә? Кем ярдәм итә? Әлеге мәлдә ул беренче серия гына фильм сыкты бит инде. Пилотный серия дип әйтәләр аны. Икенче, өченче, 4-нчеһе ул монтажда. То есть 4-нче әле төшерелмәгән, нимә әйтәм. Монтажда буласак. Һәм Алла бирһә, шул бер ай эчендә 4 серияны сыгархак, шуннан гына партнерларда эзләйсәк. Әлеге мәлдә 4-нче серияһына безнең Lada дигән компания безгә ярдәм итә. Largus дигән машинаны бирә, 7 урынлык өр-яңы, вис язылган тест-драйв рекламага олар безгә бирәсәк Largus'та. Аллага шөкер, безнең машиналар белән бармайбыз. Азербайҗанга күпмес ничә көн барырга? Ничә көн барырга? 2 сутка. 2 тәүлек. 3000 километр. Милена Зарипова шулай ук водитель булып бара. Белмәйм, моның правы бармы, юкмы. Беренче тапкыр Тимурдың кәләше хатыны диләр. Бергә барасак. Оля дигән, ул, оның правы бар, ул рульда йөри, без 3 водитель.
Абына беләһеңме, кайһы бер кешеләр әйтерҙәр һиңә, мәсәлән, ни өсөн безнең хозур табигатыбыз менән бай булган Башкортстаныбызда төшөрмәйегеҙ, нимәгә һеҙ сит илгә сығаһығыҙ? Ошо һорауҙарға, ошо тәнҡиткә һин нисек яуап бирер инең? Белмәйем, нисек яуап бирергә, сөнки беҙ уйлағайныҡ Башҡортостанда төшөргә тип. Күбеһе, менә Рәфис Ишбаев беҙгә яҙғайны, мин Баймаҡта төшөрәм килә, теге һыйырҙар араһында тине лә. Беҙ уйлап ҡуйҙык. Тәүәккәл клипмейкерҙар булғас, беҙ ҡайҙалыр йыраҡҡа барырға тейеш, шунда төшөргә тейеш. Нимә беҙҙең менән унда? Һиндостандам. Алла бирһә, беҙҙең августта пландар бар Италияға барырға. Машина менән, 4 сутка. Машина менән? Машина менән. Бәлки мин дә йырлап китермен, evet, кем белә. Фидан, һин алып барыусы булараҡ бара алаһың беҙгә. Бына? Италияғамы? Италияға, ие. Наил Тагач, әгәр һеҙ мине ҡараһығыҙ икән, яҙып ҡуйығыҙ, мин отпускта августалам. Шуға күрә артисттар хәҙер һеҙ беләһегеҙ, шундай проект бар, беҙгә яҙығыҙ, шылтыратығыҙ, ала бирһә, ҡайҙа теләйһегеҙ. Менә күп артисттар бит инде шул тик кенә сыға алмай, бит, сит илгә. Бында үҙе клип төшөрә, үҙе ял итә, һәм бер атна отпуск бит инде шул. Рәхәт тә инде. Беҙгә лә рус әйткәндәй полезный, с приятным. Файдалы. Әйткәндәй, беҙгә шылтыратыу бар. Ҡабул итәйек. Алло? Алло? Алло, әйе. Һаумыһығыҙ тыңлайбыҙ. Алло, һаумыһығыҙ. Мин үҙем хәҙер 40 йәштәге пенсионерка инде. Бердән районы Яңсман тигән ауылдан Бекбуладоварым Зилап айығыз була инде. Әйе, һорауығыҙ ниндәй була? Таһир Асадуллинға шулай бер ҡыҫҡа ғына һорауым бар. Киләсәктә ул клиптарын нәйҙәр менән, ҡурай менән төшөрөргә уйламаймы икән? Уның нисектер бик матур килеп сыға. Бөтөн булған нәйҙәрҙә миңә ныҡ оҡшай. Шул ғына инде минең ҡыҫҡа ғына инде һорауым. Рәхмәт, шылтыратыуығыҙ өсөн. Рәхмәт. Ҡурай менән, мин аңлауымса, клиптарыңда һин Ҡурай булырға тейешле. ҡурай Ҡурҙар, менән, клиптары, клип ҡурай менән. уйнап булмаһа, белмәйем, бәлки ҡулыңда тотоп, Ҡыҙғанысҡа ҡаршы мин уйнай белмәйем, ләкин моңдарыңа ҡурай моңон ҡушып, йырҙарыңа. бәлки булыр бер ҡайын араһында. Бына бит, һине оло апайҙар да бынамы тип ҡарайҙар. Рәхмәт, апай. Рәхмәт, Таһир, беҙгә студияға килгәнең өсөн. Беҙ клип ҡарап үтәйек. Буран исемле яңы ғына сыҡҡан клип. Иғтибар экранға. Балыҡлап яуған ҡарҙар аша